ding hi guai om lai diam aw. A zenzen in ah tua kitenna i lawm kipawl teng tawh kitenna lut ding ci-in ah thukimna nei leh ZCD party pan nang ngaihsutna mawkmawk kikupna sam leh lah tua zong za nuam pah. A zenzen a om kei leh nang ngaihsutna mawkmawk ah koi khua tengah mekuang lui ding a, tua ding a ei MP ding a ready hiam cih. 15 kum kitel bel om a, i lut leh bel ZCD in ah Tonzang, Tedim, Kawlpi tam uh maw, tua bel Lotdam teng ding kituat. Tua ciang tu ta ding ah Hlutdaw Kosale ding bel hi ci den bel tel dam lo hang, om te lungsim sei tua ta bel gelgel na om maw. Ahi hang ei gua kiseh diam lo ding ciangin ah ngaihsutna khat a mai kum Zomi Nam Ni pen Zomi khawmpi thulu tawh kibawl zo hen la, no teng man lam panpih un la, nasia takin bawl dingin ah Zomi khawmpi maw. Tua lai ka ngaihsutna khat ah Zomi khawmpi cih ciangin bang hiam cih leh deih thupi pen ah tua i census dungzui a i pau i ham i hawkaih minam i sak khempeuh, tu leng Teizang Kusaleng kah ven cin, Saizang kah ven cin, tua tengin zong zin phun ding, genkhia ding, mataw, Zomi khawmpi ding. Tua banah kumpipa cih dan party zun kimu ni ci leh, tua leh party ten bang va gen ding cih zong mipi tungah ngaihsutna lakna khat zong kinei leh ci ngaihsun hi. Tua khit ciangin ah Kusale ding mahmah zong kua ding hoih sa deuh hiam ci mipi ngaihsutna zong dot pat ding maw. Tua hi na tu ta din bel Kusale ding tua hi ci. No zong nong ci a, ua le nang bang hi thei pah ve te. Leilum lamah hiah nisuahna lamah hiah le si khan upadi a kilaih kei mawk leh Kawlgam a settaih kum 10 om te ci mawk in. No la hong ciah le kha khat khawng i bek dei ciang i thei. A upadi a kikhel mang thupi zel zel maw. Tua dan hi. Dena a kidong teng kicing mahmah khin suak ai ciang. Dena kia dena ina GS pua kidong. Hi dai e ci de ma de. Hi constitution hong kilaih kei mawk leh leh mekuang lui lo phamawh ding, ai kei leh kitel lui lo phamawh ding. Tua panin zong kilaih kei mawk leh leh cin a man bel na ngai hi tama pipi mate lametna tawh kalsuan ding mate. Bangbang i tuah zenzen hang, kumpi in hong gak tektek ding tun zong haksa tektek cin maw, tu kal khat kal nih sung mahmah bek zong. Ahi hang a tua hong kihong tektek ding aih te cian heng ahi sem uh hi lo mawk ahi. Hong kigak tektek bek tham lo a, nidang man Pu Cin Sian Thang pen kua vei a kiman mah, a za 10 kiman lai le zong sem lai veve ding uh ahi. Khat. Nihna ah, constitution kilaih lo bek tham lo in ceasefire te bang tawh zong hong kiho dingin thu hong min zo tuan kei le uh e leh. Pawlkhat in bel, i minam numei naupang in na ngai thei khol lo ahih ciangah na ci, na mu ve ua leh Kawl kumpite uphuai lopi, galkapte tawh kiho hi ciang hong min tuan lo ding ven, tua khit ciang ko khut sungah hong tung ding hi ci bang a mata, tua pen naingan ding paidan thei lopi, numei naupang tawh i gen ciang, aw, i cina leh Kawlte muanhuai lopi cin. Tua hi tuan lo hi ve. Tua dinmun hong tungin ceasefire a kihona hong min tuan kei hen la. Hi leh a kalsuan ding pen hih a kipiasate mah hong hi lel ding ahi ve. A mi thak ban pana hong kia tuan lo kha ding ahi ve. Tua lo nangawn a a sem lo ten bel tua hun taktek ko hong sem nung cih hong cih ding lo bek tham lo a, mi nung pan muang lo ding ahi ve, man gen. Tuma kum 20 le kum 6 sung a nasemsate nangawn maw tawh. Ai kei leh ceasefire a bawlbawl army lianpipi a neite nangawn tua ciang awng mian lo ahih leh ei tuni a a kipanpan ding a kithawite bel tawm khat i mipi i muan ding ahi zongin a semsate i nungzui ding ahi zongin i hanciam ding bel kisam kha thei inteh tua ken gen beh nuam ing in. Tua khit ciang tua pen a khawl ding hi tuan lo ahi maw, hih minam nasepna zenzen pen. In tua lo gentehna in ah, ya sang pan political awareness mate, khangno sungah om le hoih ci pen. Dena i om lohna hiaksatna Tedim gam sung bangah ahi ta leh Zogam sungah, khangnote in minam vai uk lo kei. A kipan ta lo bel hi kei, bil bel kei. Kei theihpih ciangciang ah hiah GS point a detail a nung gel kei a hi na. Naingan hi party tuamtuamte, naingan hi te nan pen a pia pia tek uh hi. Kei te nan Zogam level a dingin tuan le. Tua naingan hi te na a piate lakah hih minam party ten pen a khoni ngah zaw deuh lai hi ve. A hang pen amau sum a nei zenzen lo hang Hih tengah i IRI cihte maw taw, hih Endowment for Democracy cihte pawl maw taw, tuate pawl in pen hih mualtung mi party te tasen a ngen zaw in IRI te bangin Tedim ah khangnote ne ngai te nan pe nuam ung ci le ZCD tawnsak hamtang se cih dan maw. Tua hi ciah a ZCD in a mi bel deidan tuan peuhmah lo, nang bang party party cin kikahsak in. Ahi zong a sanggampa cih pen a man gige awareness taktak om zo lo maw, ahih kei leh i khangnote in thuakna nei na, minam vai a thuakna nei nai lo a, tua zahtak kilunglut nai lo maw cih pen a sem dingte lam ken tavuan ci sa ing. Kisem mahmah sa ing, a pantah dingte in neih sunsun, i tha neih sunsun tawh maw, ei capacity tawh pen kinak sep zawh mahmah zaw hi cih tua kei muhna khat. Tuate hih gamdang a tungte khangnote ta leh political awareness i neih theih nading vaihawmna om hiam? Tua pen a mansa ken thei zaw ning in, Zomi Innkuan USA in zong ngaihsutna bel kinei in tu hong tung ding kum khat sung peuhmah mun thum mun li ah mate political seminar le education seminar gawm ni in, makaite zong a hi theite sam ni in tua thugenna mate crusade dan khat lam khat pan minam itna gospel pai ni cih ngimna kinei in tu zan diak mahmah kinei pan suak in mai kum sungah a kong thei phaw zawh nading tua kihanciam hi cih tua tuni Zomi Innkuan vai ahi lo hang makai khat ka hihna tawh hong gen hi ning in. Tuate tua bangmah in gen suak lai ning Zomi Innkuan thu ahi lian lo hang a makai khat ka hih ciang lawmte kiangah zong a detail in report kipia nai lo, meeting nei nai lo ahih ciang dena just hong gen khat ahi. Census vai tawh kisai mate sawm nang dotna maw. In bang ciang a result om hiam cih in, lam khat pan i biakna siate mah zong ya kul zel ding cih bang bang thu nget mahmah kul in teh ka ngaihsutna maw, zan ciang ka thuzakna ah in tutung Zomi Innkuan USA makai ka hih ciang a me dong dok pang ding in ah consultative status UN ah consultative status kinei hi mawk ahih ciang maw. In UN i a huang ahi Economic and Social Commission of Asia Pacific cihte pawl pen amah i branch hi mawk ahih ciang a Bangkok ah amau hi Sahin in ne mate ta, hi bang ahi a Ministerial Conference, Wunjimia a COA, Ministerial Conference on bang ahi a Vital Statistics mate, Sahin in tawh kisai le Louis Sahin tawh kisai conference om in. Tua pen en July kha ngah hi mawk hi ciang amah August kha a working group teng meeting nei ta en lap lo. Tua le September kha hong ciang Zomi Innkuan USA in zong hi UN vai tawh kisai meeting nei panpan in tua le tua meeting a man khit October kha bei lam ciang ka siau a le hong pia pak lo. Tua ni la khan kah theih nading maw, a thu va sung kei ding hi lo in ko om ung mate. Ko thei ung, na kikup thute uh ko thei ung, ko hi taka witness hi ung ci. A kei le Zomi Innkuan i dinmun mite nong thei ding deihna tawh na siau in hong pia pak lo in nung Monday a hong pia in ah, UN, Zomi Innkuan USA min taka sanggampa Bangkok a om ahih ciang a amah na kah. Amah na kah in tua takah a na kah Kawlgam pana kuk za le pen Dutiya Wunji mate. Hei siman kene bana hei Wunji thana Dutiya Wunji hin. Amah mai kha ciang a Tamada Yong a Wunji a khang ding hi tua pa. Tua pa hong kah, tua pa kah tua khit ciang Luwemu Cice dia nun cai mu khat. Tu lian laitakin bel Khalkha ta won nei ci maw. Khalkha om hi bel. Tua pa bel mai kum ciang, mai kha ciang piang ding cin. Tua pa hong kah. Tate World Vision i ci bel kumpi hi lo in amau NGO ai maw, Kawlgam sungah NGO lian te. Tuate Kawlgam sungah NGO dan mah a ek veve en UNICEF ta hong khan nu. Tuate hong kah in Zomi pana khat kah. Lamdang sa kei ci ai. A genna khat ah tua nila kha ni song pet chet bel amau a kikupsa tu tungah confirm hi sam in. Ai a, a hoihna khat ah a thulian nih om in ah. 2024 ma ai kei le tua kipanin mate hi Asia Pacific a om gam khempeuh sungah a kiciamteh lo. Unidentified mate, identify mihing ahi lo camawng nen a kisim lo peuhmah om thei lo. Genna Zomi hing na cih le Zomi ang kiciamteh ding cih nai maw lam khat pan. Tua pen zan a thukhensatna hi. Friday ni a thukhensatna. UN website nen le cin tua suak pan de ve tua. Tua a kiciamteh lo om lo ding khatna. A nihna leuleu ah i gam mi hi lo cih bang genna Malaysia mate, refugee tengval bang om cihte pen a Malaysia mi la hi lo, amau la refugee la ci lo. Tua bang om thei lo ding. Cia cianga Malaysia UNHCR zumte bangin tua pen thanga amau a Malaysia kumpite bang tawh tua Tua pen Asia Pacific region a kumpite thukimna hi maw, ngai ca maw. Tua thukimna sik sanuina Malaysia kumpi teng mah lai bang na khah pah ziahziah e. Hih banga bang ci dia, illegal hih bah zah om cih bang hi thei lo ding hi. Ko ka lak zawh kei ua leh hih pen mihing ahihna na ciapteh kul ding uh hi. Na identify kul uh hi ci pen tu sung mahmah in mu ding mun uh cin tua. Lam khat pan a Zomi Innkuan nasepna ahi pah lo hang tua munah Zomi Innkuan ki-involve kha, bek tham Zomi min tawh maw, ki-involve kha in tuate, hih New York pana pai UNFPA tua census vai a mate. Census vai a Zaliante tua takah a ulianpa ko Zalepa tawh sangpa zong an ne khawm in ka kihona bel, ka Zomi Innkuan thu hong dongin Zomi Innkuan pen US base in ahi zongin ah ko tuipi galkai Zomite kipawlna hi in Zomi pen minam khat hi ung cin, lamdang sa pian ci maw. Tua khit ciang Economic and Social Council zong consultative status ngah ung a cih teh. Bang ci a, aman hong lehdot zaw sop ci maw. Ama bel ken amah na question zaw in ka ci hi. Aman hong lehdot zaw sop in. A bang ci a nong Zomi a UN level a tungin na gam ua bang hangin a taina khat ngah lo ni le a mong ci ci. UNFPA makaite na kimuh uh leh UNFPA te na census na bawl lai un a statement kigelh man lo ai cia kama kigen sakin bang ci gen diam bel thei ka. Tua na bawl lai un international standard a ya ina a bawl hi uh cin a piu cin bang hangin taina te a tong zeng a miu pen koih lai zang miu hia mi pen international standard hi zen bun lo. Taina te a tong zeng a miu om hi a cih pen no koi panin thei nei uh hiam? Hih pen UN ten hial hi uh teh ci-in ka ci na man. Tua ciang a tun niam tua dan ka gen ciang, it's controversial, it's controversial ci den kai pong ci. Nong phi nuam et kei ci. Amau zong guilty conscience bel nei tua mah UNFPA ten. En tua le a tua zong no Zomi tua banga om in ko tua ding sa le ong pai mah ding hi ve ma ci ci pong ai. Ka pai to in Tamu ciang ka tung in tuate ka kileh kik uh ci bek lo ngei lai. En ai zong a ei hi teng a UN a i ngah bel nung dek mah bel i pansa in. En tua teng nau song mate amau genna bel ahi tua pan hong genna hi census vai pen controversial lo a in. Genna mai kum June kha ciang ci zong thuat zo ken te ci ci maw. In a taina in a thuat ken cin a region in thuat bek in cin hi ethnic group in bel kisukha ngam ken te too much controversial. Tua pen latest news hi ei maw. Ena thu a bel a kisim zong kisim kha na ve a hianga a nai a i tawh kipaikan kei tai cianga hi election zong lang nai tai amau lam pan bel tawm khat tawh kik pian kei uh hi le kibang in tua teng. Tulaitaka thupiang kigen beh hi nin tua lo. Political awareness i nei ding bel thupi takpi lawmpa idea, US i ta leh gamdang i ta leh maw. Kuamah te nu khan nang thapiak nop nong nei na kam khat kam ning. Tung kial thei ding lam nu khan. Kha le a nunung pen ah i zin mangpi pan thugen nang le hen la mangpha khang na vai khang na ai zongin tak hi nu khan nang thu nget sak maw. Tuni hong pai khempeuhte tungah lungdam ko ing. Tua ciang a za ngai khempeuhte tungah zong lungdam ko ing. Tutu ka khualzinna uh ah sum le pai zongin, an nek tui dawn nei zongin, miten puansil te zong zin hong dong hong panpih khempeuhte Topa in ah thupha tampi tak hong tungsak ta hen ci tua vaikhakna hi. Tua khit ciangin kong vaikhak beh nop lai-ah a ci kik ni in ah, mailamah i minam thu ah Zomite lungtang le sisan sungah gamgi om lo i cih mah bangin i om omna mun tekah i pankhop ding thupi hi. Tua ciangin hun uk pu gen mah bangin ah ko pen i minam taisan in cikmah na tisa phawi nong om ngei lo ding hi. A hoih pen tuak ding cih lamen a sem zong hi tuan kei uh. A sia pen tuak ding cih zong a thei uh. Tuak ding hi leng zong kiginsa mi zong cih pen hong theisak nuam ing. Tun ka cih uh hang zong bang ci ding cih kithei tuan lo hi. Tua lau in ciah lo ding cih zong kisawm tuan lo. Man dom le man hen. Sia bai leng no zong sem phot leu cin guai nuam le hi. I sep phot lo cia kilau hi leng hi. Tua thukante thusit khong tua lau ai pukpuk sam lo le hi. Pasian dawn theihna khat hong pel kidawng ci bang dan om le hi. A lau lamin tua leng nak lauhuai mai ve. Sang umpi khawng kituak mengmeng deuh in Kawlgam a tuasa lauhuai zaw galkap le kumpite siat dan bel gen theih vet zong om lo. Tua hi. Ei Pasian muanna tawh kipaipai ci mah tawh. Tua le Kawlgam ah i Zomite vai pen Zomi party loin vaihawm zo lo ding hi ci pen ko upna hi. Namdang party te nong sem thei tuan kenteh. Kawl party te nong sem thei tuan kenteh. Zomite vai Zomi party bek man sem zo ding hi ci pen ko i kum 16 sung phulkhakna tungtawn tua hong gen phapha nuam ing. Tua man ute naute zong koi mah tek pan na Zomi vai hi nak le kipawlkhop ding, kipanpih huan ding thupi. Mi pawlkhat in gen, party nainganzi, amyotha nainganzi cihcihte pen no zong na tuattuat le uh cin. Hih party in bang sem bang ngim hiam ci-a policy et ding kisam. Tua manin zong ka zinzinna uh ah Zomi party in ah mipi kikhem lo hi. Thuman hi bang hi sawm. Vote nong piak nop uh le pia, piak nop kei pia lo, i ngimna hi ci-a kigen len. Tua pen tu laitak ZNC, ZCD in ah thuman nan minam minthangsak a mawh nan minam mindaisak hi ci a kibulphuh mah mipi kikhem lo. Tun zong 10 kum a khem kusalete tavai kei. Lampi bawlsak ning, leng bawlsak ning ci a tam uh bei ding bawl zo lo. Tua bang tawh mipi khem lo ding thuman gen ding. Hih ki-ukna constitution tawh huanzi nong piak hong sem thei kei nong ci-a siangtaka kigen hi na. Thuman kigen. Khatvei ciang Zomite sung thuman gen leng zong hamsa kisa. Tua hi na no tua a man nong tel ding uh maw. Minam kibulphuh hi ci leh. Tua le hi a diakdiakin hi gampua tu laitakin ah LZI ahi zongin Zomi Innkuan USA te pen Zomite kipawlna gampua lian pen ahi mah bangin gam sungah zong i minam party tawh khut kilena i sepkhop ding tua hong gen nuam ing. No zong ngaihsun thei nute, no zong minam na it man uh a Zomi Innkuan a ci hi. Minam na it khol kei le uh cin zong a phot kul khol lo hi lel hi cih tua ngaihsun ing. Minam i cihna le nainganzi a pai zel kawikawi ciam uh. Amah zong nainganzi khang ciam minam itna nainganzi khinta. Tua ciangah a vekpi in kihel ta khang cih tua hong gen nung lungdam ei guai, tua teng hi mai. Makai khat kai ciang Zomi Innkuan USA in zong lungdam kong mata. Cidam a kimu thei kithuah thei hi ciang tun mai khat zo ding hi ta in tutung Zomi Innkuan hi na. Mangte ci mai ni maw, cidam a ciah thei ding suak ai ciang tua zong a lungdam huai. Inntek lam panin ah lungdam ko huai khat suak in. Amau hi lam panin ah sunsia ai zongin ah bang ci le a letsong a kitun zawh lo hang. Amau a zong a mai lamah hang ta Pasian in thupha na piak beh na ding a kuamah teng thu ngetsak nung cih le hi lamah om ti ding a kai Zomite zong hampha mahmah hi uh cih lungdam a kiko hi. Lukhan nang lungdam ko thung nang ngaihsak in. Itna le hehpihna tawh kem a ka nuntaknate uh lamsang a, ninphual pan lamsang, leivui pan hong domto a nungta ka biak ka Pa Pasian, na minthang in vanglian ta hen. Tunin Topa nangma lim le mel sunin hong bawl in ah Topa kote na nuntakna huh hong pia in ah tuni dong ciang ka nuntaknate hong hawisak Topa in minthanna te ngah ta in. Tunin Topa Pasian ka minamte hong it in ah Topa, aw Topa Pasian aw, kote nangman hong lamsang in ah ka khangtang thute uh kilamdang in ah Topa ka nuntaknate hong tawisang Topa na tungah ka lung a dam hi. Tunin Topa hih US leitang tungah Topa nong piaksa ka minam uh Topa Pasian itna le Topa Pasian mailam bang ciah khangto ding cihna tawh Topa Pasian ngimna lianpi tampi tak nong pia a, tuate kikup theihna hun pha nong piak manin zong na tungah ka lung a dam hi. Ko Zomite Topa hih leitang hoih ah, ngam hoih ah Topa, aw Topa mailam ka minam bup uh ka khantoh nang uh leh ka ngam mite uh Topa koi bang huh ing a, koi bang ngamta ing a, koi bang kalsuan ing cih Topa hih bangin ka kikup uh ciangin Topa a kikumte bek hi loin Topa vai tampi tak om ahih mah bangin Topa hih ciang dong hong tonpih Topa in a tawp dong hong tonpih la nangman hong makpih lai ta in. Tu laitakin ah zong Topa Pasian, tu laitakin ah nangmah hong zakta, nangmah hong kihta Topa Pasian ka minam sung uah Topa, aw nangmah tawh kalsuan a, nangmah hong zakta a, nangmah sungah Topa nuamsa a Topa Pasian, aw Topa Pasian nangmah sungah lametna a nei semsem in Topa makai in a nong piak hi laitakah Pu Kamte hi ta leh Topa, Pu Kupte hi ta leh Topa, Kawlgam ah Pu Cin Sian Thangte hi ta leh nangman thupha hong piaksak lai ta in. Amaute nuntakna mahmah nangman hong hawisak lai ta in. Pu Cin Sian Thang tung hi ta leh Topa Pasian hinsau khansaunate hong piaksak ta in. A nuntakna mahmah Topa aw, ka nuntakna uh Topa, ka minam uh Topa Pasian nuntak piangthakna hang hi ta leh Topa, minam hong it in ah Topa, haksatna tampi tak thuak in ah Topa, a duh an le tui in tawm zong ne zo lo in hi mah leh Topa Pasian, tuni ama omna mun ah nangman cidamna thahatnate hong piaksak inla, hin sau khan sau in nungta in a sia sate thatsak inla, nangman hong kepsak inla Topa, ka minam uh Topa kum tampi hong khomsuan lai in nangman thupha hong piaksak lai ta in. Tuni ah zong Topa Pu Ngin Kiang Kam lamte, Pu Kamte zong Topa Pasian, Kawlgam panin ah hih lai mun hong tungsak a, tuni ciang nong nang tonpih a Topa, vai tampi hawm theihna nong piak man zong na tungah ka lungdam hi. Mai Topa Pasian, Nipi khuavak ni ciang hih laitak panin ah paikhia in ah, Kawlgam lam a sot nangte zong lam tawntung ah nangman na kha inla, Kawlgam a tun uh ciang zong Topa, Topa ngam mah vai le Topa minam vai tampi tak a vaihawm nangte zong nangman a masuan ah thupha hong piaksak lai ta in. Topa in a matutnate hong piaksak lai ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, a thei lote na theisak semsem inla, thahatnate hong piaksak lai ta in. Nangma maiphate hong musak inla, a nuntaknate hong tawisang inla, makaih lai ta in. Tua bek tham lo Topa Pasian, hih leitung bup ah Topa Pasian, Zomite a makai in tu laitakin ah Topa nong piak ahi Topa Pu Khup tungah zong thupha om ta in. A zi a tate tungah thupha om inla, tunin Topa amah le Topa a seppih a mimal in ka Topa a min ka lawh loh hangin Topa a mimal bup tungah Jesu min tawh thupha om inla, amaute khuaisi sungah Topa mimal kim tungah Topa nangman hong makaih inla, thahatnate hong piaksak in. Sum thahatnate hong piaksak in. Pilna thahatnate hong piaksak in. Topa mailamah zong Topa hih sangin Topa tangzai zo le thuk zaw in ah Topa kalsuan zo le a vaihawm zo zaw nangman thupha hong piaksak lai ta in. Amaute a sun mangte hong tangtungsak in. A zan mangte hong tangtungsak inla Topa, hih ciang dong nong tonpihnate hang zong na tungah ka lung a dam hi. Tua bek tham lo Topa Pasian, hih Topa Zomi bup khempeuh tungah Topa a thakin kha khalawhna hong tungsak inla, a thakin minam itna hong tungsak inla, a thakin Topa khat le khat Topa kikhumsuanna, Topa khat le khat kipumkhat a, lungsim kipumkhat a, Topa bangmah lungsim ngelngeknate om vet lo a, lungsim kipumkhat a, a kalsuan khawm zong le khat le khat a kipattah zong nangman thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham lo Topa Pasian, biakna lamah Topa Pasian, hih mipi tampi tak a nei ahi pastorte tungah zong thupha om inla, Topa aw, nangman Topa kha lamah a makai in a na koih ahi Topa Pasian, nangman na sem na tate tungah zong Topa a thakin ah Topa Pasian, kha lamah Topa ka it uh mah bangin taksa lamah zong Topa Pasian a tonkhawm thei in Topa Pasian, kha lam taksa lam a tonkhawm thei in Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Minam makaite tung hi ta leh, kha lamah Topa biakna makaite tung hi ta leh, khat le khat Topa Pasian a mawhnate uh kimaisak a, khat le khat Topa itna bek tawh kalsuan a, minam buppi Topa Pasian, kal tampi a kalsuanpih zo ing le lam hoih a tawtpih zo ing in Topa, kha lam hi ta leh, lei lam hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Lungdam ngei Topa Pasian, tu laitakin ahih leh Topa ka minam sung uah Topa nennemnate le buaina haksatna tampi tak om mah leh ta se leh Topa a ciangciang ah Topa leitung bup ah Zomite tungah a thakin nangman thupha hong pia inla, kote ahih leh Topa nong puakna leitangte a ninsakte hi peuhmah lo in Topa nong puakna leitang le ngam le leite a lam kik ing leh Topa thupha ing in Topa mimal kim tungah nangman thupha hong piaksak ta in. Nuam ung Topa, tuni-in a kikupnate uh zong a pat pan kipan a tawp dong nong tonpih man ka lung a dam hi. Pa Pasian aw, khangnote sungah ka minam sung uah makai in tampi tak, mipil tampi tak hong pia ta in, mihau tampi tak hong pia ta in, mi citak tampi tak hong pia ta in. Zomite le Pasian kammal tungah dingah thumanna le cihtakna tawh a nungta ngiat le itna bek bulphuh a, itna tawh a kalsuan zo nangman thupha hong piaksak ta in. A thakin Topa Pasian na itnate hong bawk kik ta in Topa. Nuam ngei Topa, hihte khempeuh nangma khut sung ap ung. Minphatna khempeuh nangman nei ta in. Pahtawina khempeuh nangman nei ta in. Tuni ka paukhilh khamkhilhnate uh a om leh nangman maisak inla, ka minam sung uah a thak mahmah in Topa nangmah hong hawh kik inla, Topa a beisa sangin ah Topa Pasian a zah nih in Topa thupha hong pia kik lai ta in. Jesu min tawh lungdam ko in, na min phatin Jesu min mah tawh thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen.